chiquillos, estamos en un nuevo video con Emi y Monse en la cocina. Bueno, acá vamos a hacer un helado. Mira, este ingrediente van a ser ingredientes. ¡No! ¿Por qué lo pusiste acá? Los ingredientes, espera, déjame lavar acá. Pero los ingredientes son frutillas. Pinche core. Esta cosa es esa salsa de chocolate. Toma. Esta, miren. Bien. Y esas pelotitas. Y esas pelotitas. ¿Y cuál lado vamos a poner? ¡De piña! Ahora. ¡Piña! Se está reditiendo. Agarra tu cuchara. ¡No mames! Agarra tu cuchara. Está aquí. Más pequeña que es. ¡No mames! Hay que ponerle una cucharadita en la curada. Ahí estamos echando. Esto es mío. Está reditiéndole el labio. ¡Pero cállate, temperatura de culo! Ay, pero espérate, hay que partirlo. Ay, no. Este es nuestro primer día que hay un helado revertido. No, pero un helado. Pues está exquisito, igual. Pero bien poquito. Aunque igual está exquisito, igual está rico, pero este sería un helado no revertido. Bueno, yo quiero esto nomás, tú quédate lo demás. Ahora, chiquillos, lo que vamos a hacer, quedó así el helado. Así quedó. ¡Me estáis empujando! Perdón. Ahora vamos a hacer esto. Muéstrale, Monse. Vamos a cerrar la tapa porque ya se acabó el helado. Porque había que... ¡Espera! ¡Espérate! Ay, no me... Vieja cura. Vieja de culo. Saca un poco del mío si querés. No, cállate, viejo de culo. Ay, yo te iba a dar acá. Ya, ahí nomás. Que me vaya a dejar poco. Ya, ahora vamos a poner las frutillas. Estas frutillitas. ¡Ya! Acá. Córrete. Quítale un poco así. No, tapa todo la tapa acá. Ahora vamos a poner las... ¡Pero Emilia! ¡No! ¡Ay! Ahora voy a poner la frutilla. Dos. Ahora voy a poner la bolita esta. No, primero tenía que ser esto, si no se van a manchar las bolitas. Y vamos a echar esto. La Monse todavía no lo hace porque sigue poniendo su helado, que queda poco más encima. Y este ingrediente que voy a poner, porque es rico. ¿A dónde como esto? Creo que me pasé. La pinche porra. Recógelo, se me cayó en la mano. Oh, que me vuelve a aplazar. Bueno, ahí dejémosla nomás. Chiquilla, vamos. No. Es que hay que apagarlo, pero no la apaguemos mucho, si no se va a cortar. Hola, ¿qué tal? Oye, pásame mi cosa. No puedo abrir, a ver, déjame ir a usar una. Voy a hacer mi cosa. Pues voy a hacer esto. Ay, no, me quiero sorber. Ay, no, si no lo aplasté. Le voy a poner. Pero después, a ver, lo recojo. Somos de Argentina. Ahora estoy echando. Por ahí. Y listo. Me puedes pedir a mí. Miren, chiquillos, cómo quedó mi censura. Esto lo decoré. ¡Mierda! Casi hice garabato la niñita. Ahora está la mamá. ¿Y por qué no? Necesito esto, como una nariz. El papá va a escuchar este video. Dile perdón nomás. Perdón, chiquillo. Un poco el papá. Bueno. Voy a echar un poco más de esto. ¡Qué hermoso! La Monse dijo que iba a ser un gatito bueno, pero no sé.
mamá. Y ahí hice mi helado, mira, que se quedó lindo, ¿cierto? Esta noche es... ¡Upsi! Coman. Esta noche sala, bebé. Como un traguito nomás. Tengo que poner mis bolitas alrededor de acá. ¿Ya terminaste, boluda? Pelotuda. Te pasaste. Bueno, perdónenme, chiquillos, por decir boluda, pelotuda. Es que nosotras somos de Chile, po. En Chile, boluda y pelotuda no significa un garabato para nosotros. Por eso dijimos eso. Así que no se enojen, por favor, con nosotras. Estoy comiendo un poco de pollo. ¿Ok? Que no somos de Argentina nosotros, pero vamos a viajar a Argentina. En Argentina obviamente no podemos decir eso porque significa garabato. Obvio. Ya, ¿estáis comiendo tu helado? De Cora le echa él esto. Por no le gusta. Ay, bueno. Monse, vamos a comer en el sillón. No se come en la cocina así. Ya, yo ya voy a ir al sillón. Vamos, chiquillo. Okay. Hay que cargar el teléfono. ¿Tiene? A ver, ¿cuánto tiene? ¡Me tiene horrible! Tiene 4%. Monse llama al papi para cargar el celu que tiene 4%. Vamos a comer. Estamos acá con mi papi, pero mi papi está... Obviamente que está en el patio. Es que estamos cortando el pasto. Es que necesitamos el cargador porque se va a acabar la batería. Hola, chicos. ¡Mira esta gata! ¡Fuera! ¡Fuera, fuera, fuera, fuera! Ya te fuiste. Ahora sí, voy a comer. Así no, para echar a perder la luz. Ay, no sé cuál es. La última, creo. Mira, así me queda el mío. Así me quedó el mío de mí. Acércalo, Mapo. Así me quedó mi horrible helado. Ay, igual pero lindo, ¿no? Es que me quedó un chorro. ¿Echaste todas las pelotitas? No, ahí está. Hay muchas. Voy a echar todas ahora. Bueno, no todas, iba a decir de echar harta. Salud, coman. Está rico, ¿cierto? Coman. Está rico, ¿cierto? Las patinas. Está rico. Ya me las he otro día, pero todavía no me las como. Tienen que comprar más helado de piña para el terremoto de niños. Para decorar esto. Pues. Espérense un poco. No, espérense. Suscríbanse al canal, denle like y compartan. Pero todavía ¿qué hacemos entonces? Jugar, pues. Pues solo tenía planeado mostrarles, chiquillos, cómo hacemos esto. No. ¿Te acabo el helado? Sí. Ya estoy. Pero ni siquiera la Monse me había dicho en el oído que hay que mostrar los libros. No sé si conocen esa niña que
Se llaman Claudia y Giselle, las ratitas. Te dije que no lo digas. Las ratitas. Claudia y Giselle, no sé si las conocen. Nada. Bueno, ya me terminé el helado, me voy a comer la frutilla. Muchachos, me cago metiendo un programa, me limpio el culo con 5 dedos. No digas eso delante de los chiquillos. ¡Perdón! ¡No! Tengo toda la boca manchada. Emi, todo bien. ¿Emi no me quieres atrapar? Entonces voy a agarrar el celular del papá si le pides. Mira. Oh, me encanta. ¿Tú estás manchado? Así. No mames. Pinche cabrona. Una cocina grande. Eso me gusta. Es una habitación muy grande, muy chica. Ahí tenemos Quédate un ratito más. la sala de estar. Espérense un momento. Esa es la sala de estar. Mi ojo. Mi ojo. Mi boca. Mi oreja. Ah, no. Mi pelo. Mi pelo. Mis cejas. Y mis aros de las orejas. No sé qué es que esto no he visto. Son de círculos son brillantes. Permiso. Oye, ¿por qué me pegaste? Una manjada tan grande. Oye, déjame. Bien. Sí, soy la señora Manzana. Oye, me está doliendo. Perdón. Me duele, señora Emi, tonta. Mira. Perdón. Es como... Déjeme. Espérate, mira. Es como mi cabeza. No, güey. No, la broma no. Cabeza no, es mi mano. Pero mira, les quiero mostrar algo a los chiquillos. ¡Guau! Yo me quiero comer mi manzanita. No soy bebedora, por eso me problema. La broma no es como mi cara, porque es un poco más Mira chica. esa, esta es la que más me gusta. de Esa la mi sala. Espérame, pero como una paloma de mi mano. ¿Qué acá dijo Emi? ¡Cochina! Está rico. Tiene popo. No, de ese lado. esa es la que te gusta. Está rico. Sí, porque así no me gusta. Se hicieron Como pichín. que te al lado del vecino. Y compartir toda la no. Y que Está muy bien. buena onda, no. No mames, mami, no se Ay, no, enojes. déjame Por ir. favor, limpiar. Ay, se quiere. Si mato. Quiero probar la manzana con estas pelotitas. Unas 3. ¡Ay! ¡Oh! ¡Oh! ¡Pelotuda de culo! Ya sé. Y le hacemos una carita. La Monse estaba viendo. Yo no estaba viendo. ¿Cómo que no? Yo no la aprendí, tú fuiste. No sé. Me chupé así la manzana con caca. Mira. Monse, ven. Espérate. ¡No! Vean ese video donde el Mickey desaparecía y estaba. Y apareció acá en la entrada. Bueno, ahí la Monse le había mostrado este libro. Y yo dije, no, porque estábamos. Era muy terrorífico. Bueno, tenemos este, que es el 2. 120. El 2, miren bien. Mira ahí. El 2. El 2. Doblando ropa, espérate. ¿Y para qué Sí, venir el cuenteando dos. si sabes que no queremos vivir acá?
Es donde tengamos más. ¿Es eso? No, no se trata de eso, acuérdate. Es el 2, no el 5. Ahora tú muéstralo, Monse. Ya. Tenemos el nuevo libro de las... Bueno, no es el nuevo. ¡Ratitas! No es el nuevo porque es el 4. No es el nuevo, pero el 4. ¡Las ratitas! ¿Yes? Miren. Es así, leído. Es así, esa... Yo estoy empezando a aprender a leer y dice... Las ratitas pandilleras. 1. No, eso no se llama. Ay, bueno, miren, estas son las imágenes. No puedo mostrar más. Se cayó esta cosa. Pero son sorpresas. Se cayó. Quedamos en el 6. Ah, tiene una cáscara. Hola chiquillas, ¿cómo están? Soy la emocionada, voy a excusar de la fea de la cara porque se me pone. Ya, no digas eso. Ordinaria, si te escuché. Ya, Monse, ya, po. No estoy mostrando nada. Ya te escuché, ya. Ya, de nuevo. Ya, ¿podemos despedir? Mira, quiero hacer algo. Al canal, dale like y... ¡Contenta! ¡No eres nada! ¡Atrápame si cueles! No quiero, ya voy a cortar el video, por favor. No, Maestranza. es mala. Me partiste el... Que voy a dormir en 1, 2, listo. 3.